Бу күннэргэ Амма Бөтүнэр Пелагея Иванова салайааччылаах Чолбон баана хаһаайыстыба саҥа хотоҥҥо киирэр үөрүүлээх түгэнин бэлиэтээтэ. Ивановтар 2012 сыллаахха республика тыатын хаһаайыстыба министерствотын дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал граныгар тиксэн саҥа хотон тутуутун саҕалаабыттара. Аныгылыы оҥоһуулаах киэҥ-куоҥ хотоҥҥо быйылгы кыстыкка 120 сүөһүнү киллэрдилэр. 12 сылын сүөһү иитинэн дьарыктанар дьиэ кэргэн 2012 сыллаахха Саха Республикатын Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын дьиэ кэргэнинэн кэтэх хаһаайыстыбаны тэриниигэ анал граҥҥа тиксэн саҥа хотон тутуутун саҕалаабыт. Уонтан тахса мөлүйүөннээх тутуу үлэтэ бу күннэргэ үмүрүйэн, хотоннуу үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Хотон арболитынан тутулунна, акылаата ленточнай, засыпка диэр. Чолбоннор быйылгы кыстыкка 120 сүөһүнү киллэрдилэр. Мантан алта уона ыанар ынах. Инники баҕабыт диэн молоднякпытын араарыахпытын баарат. Туһунан хотоҥҥо. Оччону өссө наарыйа көрө турда үчүй буолуо диэн. Үүтэ отто билин аҕуһун киинини үүрдьэбит, күҥҥэ туттарабыт. Саҥа хотон тутуутун, үлэ-хамнас хайдах баран иһэрин билсэр сыаллаах Саха Республикатын бааһынай хаһаайыстыбалар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Валерий Ефремов Амма бааһынайдарын кытта көрүстэ. Амма бааһынайдара көрдөрүүлэрэ республикаҕа оттон биэс иһигэр киирэ сылдьар. Кинилэр оҥорон таһаарыылара сылтан сыл үрдээн иһэр. Ыраахтан-чугастан мустубут ыалдьыттар саҥа хотону көрөн-истэн, хардарыта уопут атастастылар. Ааҕан-суоттаан оҥостубуттар уонна кураанах эбит. Ити оттуллубакка турар хотон кураанаҕа бу эмиэ үчүгэй баҕайы кини былманы вентиляциятын сэҥээрэн көрдүм. Хаһаайыстыба салгыы сайылык туттан, сүөһүлэрин күөххэ мэччитэр баҕалаах. Ия Станиславская, Михаил Умшанов, Саха телевидениетэ, Амма.